больш хладнокровны, у адрозненне ад мужчын. Ну, калі вот в Багдаде пачалась бомбаванне, то вот все эти крутые журналисты з Нямеччыны, там, з Норвегії, там, з США, нават, яны все некуды зніклі, а рэпартаж вели одна полька и одна норвежка. Все, что так адбывалася. Так что это великая такое, ну, вялікая памылка лічыць, что вот как раз таки репортеры — это один мужчина, женщина. Ну, як вам этот тортик? Так вы его Не паспелі ешьте. пакаштаваць, але пакаштуем пасля, так? Яшчэ раз усіх вітаю, хто прыйшоў. Вы ведаеце, што это офіс Беларускай асацыяцыі журналістаў. Ваша это прафесійная арганізацыя. У нас ёсць шмат адукацыйных мерапрыемстваў, падзей, праграм. І ў межах этих адукацыйных праграм мы таксама робім сустрэчы з нашымі прафесіяналамі унутры арганізацыі. У нас вельмі шмат у розных галінах. І, конечно, вот не так давно мы тут прыгадвалі Любоў Алексеевну і вырашылі, што варта скарыстацца і яе досведам, Она яшчэ жыва. падзяліцца. Я спадзяюся, што мы зможам яшчэ доўга карыстацца Любоў Алексеевна гэтым досведам. Але тым не менш, Любоў Лунёва — это той чалавек, тэлефон якога, якой на памяць з 2000-х гадоў, калі пачалася мабільная сувязь, ведаюць усе палітычныя і грамадскія актывісты. У часы сваёй працы на Радыё Свабода гэта той чалавек, які днём і ноччу гатовы был адгукнуцца, калі цябе затрымліваюць, калі нешта адбываецца. Все ведалі, да каго звяртацца і, уласна кажучы, хто можа распаўсюдзіць інфармацыю, паведаміць, хто прыедзе, будзе прысутнічаць на той ці іншай падзеі, мерапрыемстве, ператрусе. Вось. Ну і, конечно, Любоў Лунёва — это чалавек, які з даўніх часоў асвятляе масавыя акцыі і ведае, што прыгадаць і, власна кажучы, чаму ваш досвед, Любоў Алексеевна, для нас важны. Там на вуліцы ўжо збіраюцца людзі, Дзень волі, бел-чырвона-белыя сцягі. Літаральна праз колькі дзён адбудзецца адразу шэраг масавых акцый. Мы бачу, тут, конечно, будем дежурить, сачыць за сітуацыяй, але вот таксама хацелі бы вашы парады ў межах гэтага всего пачуць, як себя паводзіць, дзе знаходзіцца, увогуле, як журналіст мусіць себе паводзіць на масавай акцыі. Але найперш, як бы, пачнем, напэўна, здалёк, так? Пра пачатак прыходу, прафесію і першы грукат міліцэйскіх дубінак па шчытах там ці як. Ну, першы грукат міліцэйскіх дубінак я чула, конечно, крыху раней, чым прыйшла ў прафесію, бо працавала ў БТУ, але супрацоўнічала з Радыё Свабода, у меня бралі інтэрв'ю. Першы мой, можна сказать, выступ на Свабодзе быў у 95 годзе. У Празе быў Віталь Цыганкоў, а я тады са студэнтамі істфака выйшла, можа, вы ведаеце гэтую гісторыю, калі Тыцянкоў рваў бел-чырвона-белы сцяг, адбыўся рэферэндум, нават яшчэ не было вынікаў. І тады студэнты розных факультэтаў, але істфак быў каля Беларускага дзяржаўнага нацыянальнага тэатру, а яны устроили перформанс, вырашылі павесіць на прыбіральні сцяг, гэта быў БССРаўскі сцяг. І вось тады я ўпершыню ўбачыла і нават міністра ўнутраных спраў, я ўбачыла, да якой ступені брутальна, а гэта быў першы такі брутальны разгон пасля таго, як, ну, ўжо ж у краіне все думалі, што дэмакратыя, усе ўжо супакоіліся, і раптам вось гэты 95 год і вось гэтыя падзеі ў траўні. Я бачыла, як жорстка расправляліся са студэнтамі, я бачыла, як гэта все было брутальна. Тады яшчэ, ну, яшчэ нейкая была свабода слова, былі прадстаўнікі праграма «Фрукты», тады была такая на тэлебачанні, яны здымалі гэта все. І тады на Варвашыне быў офіс, сядзіба партыі БНФ, гэта было тое месца, куды прыходзілі ўсе. Там было шмат выкладчыкаў БТУ, розных іншых, туды прыходзілі настаўнікі нават сярэдніх школах, бо там было такое месца, дзе ўсе абмяркоўвалі тое, што адбываецца ў краіне. Было так, што не было дзе яблыку упасці. Людзей прасілі выйсці на вуліцу, каб праветрыць памяшканне, потым зноў заходзілі, усе не, там не маціцца, стаялі там, хто паліць, тыя стаялі, палілі на вуліцы, абмяркоўвалі ўсё. І вось тады туды патэлефанавалі з Радыё Свабода, папрасілі мяне як відавочца распавесці, што там адбывалася. Тады мае калегі паслухалі і сказалі, бо мы думалі, што это так проста. Насамрэч так яно і было. І пасля гэтага да мяне звярталіся, і ішоў час, я займалася, можа, такой крыху праваабарончай дзейнасцю, бо тады пачалі затрымліваць шмат студэнтаў нашых, выкладчыкі траплялі, і ўжо распачыналіся нейкія рэпрэсіі. Было вельмі шмат тады распачата крымінальных спраў 15 сакавіка. Людзі выйшлі і, канешне, калі змянілі гэтую сімволіку, некалькі студэнтаў тапталі, ну, шлі проста і патапталі сцяг дзяржаўны. А яшчэ толькі-толькі змянілася заканадаўства, крыху раней гэта было ледзь не расстрэльны такі артыкул, таму што гэта разглядалася як здрада радзіме. Это быў вельмі жорсткі артыкул, і все тады бацькі былі на палу. Ну, тады яшчэ быў нейкі здаровы сэнс, тады яшчэ, як там не было, але працавалі інстытуты нейкія дэмакратычныя, яшчэ нейкі вес мела пракуратура, якая цяпер носіць толькі назву, толькі намінальны характар. Тады яшчэ суды на поўным сур'ёзе справу разглядалі, тады яшчэ былі нейкія паняцці ў следчых органаў, тады следчыя насамрэч займаліся гэтымі справамі. І так паступова да мяне звярталіся бацькі, і паступова, і я, Жанна Мікалаеўна, тады вызначальвала Радыё Свабода Менскі, ну, тут тутэйшы офіс менскі. І вось яна мяне ўзяла, я пачала паціху пісаць там. Яшчэ тады Радыё Свабода была такая, што там у нас, здаецца, было тры кампутара, людзі пісалі там проста на сваіх там нейкіх нататніках. І так паступова я стала працаваць. А што тычыцца увогуле, шчыра кажучы, я не магу адказаць, што такое прафесія журналіста. Вот ёсць людзі, якія, ну, пэўна, могуць адразу сказаць, што там уже чалавек, які збірае, там, распаўсюджвае інфармацыю. Але гэта можа рабіць, ну, цяпер уже ў час нашых тэхналогій, в прынцыпе, уже я не ведаю нават, ці патрэбны чалавек адмысловы, які мусіць гэтым займацца. Так што такое журналіст, нават і не магу сказаць. Ну, дакладна, это, по-моему, зусім нармальны чалавек. У меня апошнім часам складваецца такое ўражанне. Але прафесія гэта цікавая, і яна, канешне, вельмі адказная. Насамрэч яна адказная. Той выпадак, калі, здавалася б, чалавек можа нешта напісаць, але вот цяпер асабліва ў часе гібрыдных войнаў, што такое прапагандіст, што такое журналіст, што такое блогер, усё перамешваецца, і зноў пастаецца гэта пытанне, дык хто такія журналісты і чым ягоная роля і якая ступень адказнасці таго ці іншага чалавека. Сёння я блогер, у нас былі такія людзі, якія ішлі на акцыю і там, ну, выкрикивали лозунги і так далей, а потым, калі пачыналася гэта так званы хапон, паказваў падсвечнік, казаў: «Я журналіст, вы не маеце права». То бок тут такая, можна параўнаць такую сітуацыю. Але калі вось распавядаць пра тое, ўсё ж такі, як працаваць у такой сітуацыі, калі трэба асвятляць менавіта вулічную акцыю. А трэба адзначыць, што той перыяд быў, гэта не той, што зараз там збіраюцца сябры аргкамітэта, яны там спрачаюцца, дзе мы будзем праводзіць нейкую акцыю. Тады так вот адбываўся мітынг у суботу ці ў нядзелю, і там хто апошні выступаў, казаў: «У наступную нядзелю плошча Якуба Коласа», всё. І, ну, і всё, і мы ведалі, што трэба быць там-то, там-то, о 6 гадзіне. І не трэба было ніякіх ні улётак, ніякіх паведамленняў, людзі прыходзілі, і это былі тысячы. Ну і, натуральна, і АМОН тады таксама быў крыху іншы. Таму што я прыйшла, ну, займацца вось гэтымі вулічнымі акцыямі менавіта тады, калі у савецкім, ну, спачатку ў Савецкім Саюзе, а потым пасля развалу Савецкага Саюзу пачалі ва ўсіх былых сацыялістычных рэспубліках вось ствараць гэтыя, іх тады называлі отряды, отряд, вот, как это он, Дети специального призначения. Это спецназ, может, нет? Нет. Ну, Особый, отряд Операция полиции. особого Особого назначения. Ну вот. А чаму іх тады пачалі ствараць? Таму што адбыліся ўжо сумныя падзеі ў Сумгаіце. І самыя сумныя падзеі, конечно, адбыліся ў Тбілісі, калі салдаты внутренних войсках просто забівалі людзей, шмат было забіта жанчын сапёрнымі лопаткамі. І паўстала пытанне, Савецкі Саюз не ведаў, што такое масавыя акцыі. І стала зразумела, што салдаты, якіх вучылі, як увогуле забіваць ворага, не могуць вось неяк так без пашкоджанняў зачысціць, напрыклад, плошчу ці яшчэ нешта. І тады пачаліся спецыяльныя трэніроўкі, спецыяльныя вось гэтыя вось атрады. Так вот, я могу сказаць, што яшчэ тады той АМАП, які ў нас быў, хаця задзейнічалі часам і внутренние войскі, ён быў якраз такі, можна сказаць, узорны. І, дарэчы, наколькі я нядаўна толькі даведалася, ён лічыўся адным з лепшых на тагачаснай савецкай прасторы. Мы можем гэта Але ганарыцца, час так? Нет, але гэта было недолго. Але гэта было недолго. Пачалася кадровая чистка, відаць, там пачаліся новыя кадры влівацца, і все пачало мяняцца. Але маё унутранае назіранне, што все мянялася са зменай таго ці іншага, з прызначэннем таго ці іншага міністра внутренних справ. Кожны міністр внутренних справ по-свойму вось ставіў задачы перед тым же самым АМАПом, там, перед міліцыяй і так далей. Вось, напрыклад, у нас быў такі перыяд, 98, 99, там, 2000 год. Это просто, ну, вот зараз, конечно, многие из вас этого и не саспели, может, только нарадзіліся на той момант, але было нейкі такі цырк. Бегалі па праспекце. Людзі былі на двух баках праспекту, а тады людзей было вельмі шмат, як я уже казала. Высаджваліся АМАП з аўтобусаў, і пачаліся нейкія такія вот там салачкі. Бегуць амапаўцы па праезжай частке, людзі па ходніках, спыняюцца аўтобусы, там грузяць, адвезлі, людзі зноў пабеглі туды, і гэта былі такія вось, але ніхто не было такіх пацярпелых. Ну, бегалі, маглі ў аўтобусе крыху далей адвезці, там, даць там пенька выпусціць ці пратрымаць. А потым, ну, і бачыць, такая сітуацыя: людзі свісцяць, людзі крычаць на гэтых людзей, ну, там, якіх мы называлі часам касманаўтаў, таких огромных таких шлемы тады былі, было крыху іншая была экіпіроўка. І, конечно, улады не маглі не зарэагаваць на гэта, і з'явіўся так званы пятый дэкрэт. І вот такія вехі. Пятый дэкрэт. Это які год? Прыкладна. Так где-то, здаецца, 98 или 99. Нешта такое. Пятый дэкрэт, гэта такая штука была хитрая вельмі. Яна была менавіта, ну, это был адміністрацыйны кодекс, тады былі сплошныя дэкрэты і указы. І гэты дэкрэт потым загналі, і з яго, в прынцыпе, зрабілі вось цяперашні, які мы маем, закон аб масавых мерапрыемствах. Пятый дэкрэт, ён ударыў адразу па кішэнях. Калі раней маглі затрымаць, маглі даць там, ну, як мы зараз скажем, там штраф одна мінімалка, ці там, ну, на працу могли паведаміць, поговорите с товарищем, плохо себя ведет в быту. Ну, это была фигня там такая. А тут уже были такие уже карныя рэчы. Па-першае, просто немыслимые штрафы, якіх раней просто не было ні ў Савецкім Саюзе. Ніхто не мог уявіць, што штраф можа быць некалькі зародкаў, прычым для студэнта. Гэта было, конечно, гэта адразу был шок. Па-другое, гэта ўжо, калі прыходзіла папера з міліцыі, што чалавек менавіта па пятым дэкрэце быў асуджаны, пакараны, то ўжо гэта лічылася як працоўнае парушэнне. Это уже лічылася як прагулы, і яшчэ адзін такі вот штраф, яшчэ такая. Одна такая кара, и все. И человек мог згубіць працу, і гэта ўжо пачало адбывацца. Это ўжо пачалося, і, конечно, бацькі перапалохаліся. А не толькі пяты дэкрэт, ён яшчэ і прадугледжваў прафілактыку. То бок дэканы збіралі студэнтаў. Я нават сама памятаю, як дэкан міжнародных адносінаў Шарапа стаял, гаварыў, гаварыў, а это былі самыя такія актыўныя студэнты, бо разумеем, чаму там, ну, і, конечно, паглыбленае вывучэнне замежных моваў, але студэнты, якія паступілі на гэта міжнародныя отношения, яны ж выпускнікі гуманітарнага ліцэю Якуба Коласа. Зразумела, што яны, ну і ўвогуле, у гуманітарыі самыя былі актыўныя студэнты на вулічных акцыях. І ён казаў, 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 што вот там выганяць, там бацькам на працу прышлюць. І ў выніку ён уже бачыць, што все слухаюць, і просто и он сказал: «Ну ладно, вам на себя наплевать, уж про меня подумайте. То есть я могу згубіць працу». І, но все равно працягвалі студэнты хадзіць, але, конечно, мы можем сказать, а потым з'яўляецца новая фішка. Может быть, вы памятаеце, поехал наш Лукашенко в Москву, так званую дамову аб намерениях подписывать, союзная держава, там 2 красавіка люди вышли до российской амбасады, кинули там им гарбуза, ну и пачалося. Это было такое брутальное збіццё. И, конечно, калі вскок, ну, па-першае, сядзяць гэтыя і салдаты унутраных войскаў, якіх, конечно, палохаць камандзіры, что там толпа, они там дикие, смотрите, они обезумевшие, у них там в карманах там типа расчески металлические, они там уже заготовили. Эти, конечно, сидят, а калі ты далеко бачыш толпу, натоўп, конечно, там страшно. Или, например, калі идут демонстранты, бачу там, ну, два ланцюгі, кажется, что там гэта такая псіхалагічная рэч. І тут, конечно, вельмі дапамагае часам гумар, ну, як гэту сітуацыю можна разбаўляць. Але вось тады, калі пачаліся гэтыя падзеі ўжо з падпісаннем расійскай дамовы, там все ж тады баяліся аншлюза, паглыблення, людзі выйшлі, тады была жорсткая, тады ўпершыню збівалі журналістаў, была вельмі жорстка збіта Іра Халіп, бацьку Іры Халіп пабілі, там збілі студэнтаў, якія там прыйшлі. Вельмі шмат заўсёды на такіх зачыстках дастаецца зевакам так званым. І вось я памятаю такі, все адбывалася расійская амбасада, а там вуліца Куйбышева і такія двухпавярховыя домікі. І бегали эти космонавты за людьми, люди летали у подъезды, их там за руки вытягивали, тягнули по земле, били. І раптам, вот так заўсёды бывает, выходит такі пожилой человек, собачка, ну, в другое время любой дурак может собачку вывести, а вот тут вот он вышел, и самое умное, что он сделал, он спросил у командира там какой-то роты: «А что тут происходит?» Тут же за него и этого покоем. Он полетел, значит, собачка успела отскочить, собачка засталась с поводком. Дядьку этого пожилого вкинули в этот бобик, в этот, тогда еще бобики такие были, и все. Он там что-то пытался им там распавядаць, и все. Ну, зачистка уже закончилась, амаль что там яны бегали, яшчэ там людей хапали, как бы там каля завода «Горизонт», тады было шмат затрыманых. Это 98 год, так? Это был... Які же это был год? Ну, 2 красавіка, не? Ну, да, но это я не могу вспомнить, правда. Ну, что-то такое, может, и 98. Может, трэба паглядзець. Ну, калі паехаў Лукашенко к Ельцину, гэта быў той год. І вось тады гэты мужик, тады яшчэ Паша Шаймет працаваў, было затрымана, вот я чамусьці цифра запала, 583, по-моему, человеки. А журналисты? Ну, журналисты Вы там потом все это бачылі, то выпускали. вы были на воле? Мы были на воле. Я тады яшчэ нават і не працавала на свабодзе. Но самое цікавае, что всех развезли по разных русах. И нават Славомир Адамович приехал особенно на каких-то ментовских «Жигулях». И, ну, стояла во дворе, а центральный суд тогда был на улице Богдановича в жилом доме. Стаяла тры аўтазакі, аўтобус. Славамір Адамовіча прыехалі на «Жигулях», яму было вельмі няёмка. І ён увесь час оправдывался и говорил, что мне места не хватило в автозаке. Его в самом деле там было вот так вот набито, люди стояли. И такая же была картина в советском суде, там и в іншых судах. И вот гляжу, это мужик, які выйшаў, а адбылося што? Сабачка засталася. Ну, там нейкія хлопцы, я говорю: «Слухайце, собака ж ведае, дзе она живет, давайте заведем». Собачка пошла домой. Ну, завели на второй паверх, жонка открывает дверь этого мужика: «А где Коля?» А Колю забрали. В смысле? Мы же с ним ругаемся каждый день. Он же алкашист вообще. Я не понимаю, как его могли забрать. Я еще, ладно, меня забрали, а тут его. И вот так не разбирались. Ну, значит, тады яшчэ менты дазвалялі мне скочыць у аўтазак. Там студэнтаў, і шмат было студэнтаў з кансерваторыі, і я кажу: «Пішыце хутчэй тэлефоны, бацькам позвоню, где вы». А этот мужик сидит и говорит: «Вот я бы их всех, этих гадов, бы расстрелял. Вы имеете в виду, что я не такой. Сейчас вот со мной разберутся, и все. И я даже не хочу разговаривать». Сидит в тапочках какой-нибудь, ну, естественно, без шнурков, шлепанцы. И вот его заводят, а попадает он в советском суде, в таком знакомитом суде Есману, который не здрасте, ничего, он только той мужик заходит, гражданин судья, молчать на него. Он говорит: «Я вам сейчас все объясню, здесь я говорю». Так смотрит на этого, а уже пятый декрет у него лежит, он так на мужика, ну, видит, что не молодые. «Так, пенсионер?» «Да, я пенсионер. У меня вторая группа». «Молчать, я сказал». Так, ну что с него взять? Угу. Сутки. Ну, понял, что штрафа с него не возьмешь. Он такой: «10 суток». Мужик: «В смысле, кому? Мне?» Судья говорит: «Ну, не мне же». Следующий. Значит, у этого был конвейер. И выходит этот мужик, просто у человека адразу нешта такое изменилось. Он выходит, ну все, Лука. И после этого он заўсёды ходил в першым ланцугу. Просто все тягцы. И это просто такие вот выпадкі. Ці, напрыклад, вот сидели там, там же студенты. Мама пришла, кажа, что, ну, калі зараз на сутки, все, потому что завтра госконцерт. А филармония, это как госэкзамен. И что, ну, такая вся в слезах. И, ну, и там уже перапынак, судья говорит, ну, я ж вижу, там как бы намекают, что студенты, там, я говорю, там студенты, они дипломники, как назло. Зараз все, теряют год. Ну, и вот там какой-то хлопец пачынае, там два сведкі, ну, як заўсёды, вы эту картину все добра ведаеце. В суд приходят типа сведкі, ну, цывільным, и пачынаюць там. А он там: «А в чем я был одет, а где там был?» И они там слово за слово, а, ну, я, як вы разумееце, тры аўтазакі, два аўтобусы, і яшчэ Славамір Адамовіч в «Жигулях». Ну, і, карацей кажучы, і тут я говорю: «Вы давайте не тягните час». І гэты менты: «А вот вы зараз тут такие сидите, а калі мы вас хотели затрымаць, так ваши телохранители вас у нас прямо из-под носа вырвали». А это были, это просто какой-то мужик, когда был разгон, он меня схватил за руку и так меня просто дернул, я улетела за ним вслед, и праз нейкія кусты, и все, и так мы с ним ратаваліся. За нейкі вугол забегали, по пути так оббегали, мы вышли и потом стояли, типа, мы тут ни при чем. И я кажу: «Слухайце, за мной гнались какие-то бандиты, стриженные, в куртках». А тогда скураные куртки, это был такой атрибут таких братанов, спортивной трико и куртки. А адкуль я ведала, что... «А вы что, не могли догадаться, что это сотрудники милиции?» Я кажу: «Адкуль я могла догадаться?» Ну, они так на меня уже так по-зверски глядят. Я говорю: «Слушайте, ну, дебильное выражение лица еще же не означает, что перед тобой не сотрудники». И они вдруг хором говорят: «Интересно, кто что еще может быть?» Вот бывают такие выпадкі, калі часам смех, он просто дапамагае. Они потом сами уже пачалі ржать, но уже как бы такой, как бы атмосфера крыху заўсёды, можно крыху разбавить атмосферу, калі вы бачыце, что все уже настолькі там накалілася, часам, асабліва калі натоўп і пачынаецца паніка. Паніка — это самое страшное, калі вось было душилово каля телевизии, там вот на, ну, где сидят у них отдел кадров, то, конечно, часам можно просто у человека спытаць, и журналисты там уже рабіць: «А вы номер серии паспорта?» Можете называть, какой у вас там что. Но человек адразу, то есть он все, конец, пришел, сейчас меня убьют, задавят. Но у него раптам, он перестает вот так вот дыхать, и он раптам, у него одна извилина щелк, как выглядае паспорт. Но он уже с этой ситуации сходит. И часам такие вот приемы, яны нават і дапамагаюць. Хаця папярэджваю, што такіх універсальных сродкаў няма. Бо одна, вот, я рабіла пытанку для Белсата, і, ведаеце, цяжка бывае, ну, бывае складанае пытанне, бо такое пытанне прыдумаеш, што не кожны эканаміст адкажа сходу, трэба яшчэ пасядзець, падумаць. А тут прымусіць чалавека на вуліцы адказваць. І далёка не кожны хоча. А часам і такое надвор'е там. Ну і бывае там: «Добрый день, адкажыце». «Не буду», там, стоит, палит там. «А ваша мама знает, что вы курите?» И первая реакция, вось, он так сигарету раз, потом: «Ничего, ничего, что мне 47 лет». Но але это часам срабатывает, он: «А что вы хотели?» Ну и начинает адказваць на пытанне. И она, ну, а там бывало такое, что начинаешь задавать пытанне, там два каких-нибудь хлопца, они такие: «А, не, мы не будем отвечать». Говорю: «Что, вы двоечники?» «Ну, да», и пошли. Ну, она ходила со мной, она говорит: «Слухай, я ж думала, это працуе. Я так у одного спросила, тут двоечник, он меня чуть не въехал. И насчет курицы я, говорит, больше не спрашиваю». Я ведь спросила, говорит: «А тебе какое дело?» То есть это просто трэба как бы, ну, это просто уже досвед, когда человек, и он уже просто крыху разумее, чаго можна чакаць ад таго ці іншага чалавека. Ну, это просто прыходзіць ўжо боюсь, что с годами. Вы расказалі нам пра 90-е, значыць, канец. Як сітуацыя мяняецца вось пачатак 2000-х, да? Многія з тут прысутных уже могуць памятаць гэты час. Ганчарыка выбары, потым, значыць, ну, чацвёрты год, абарона Курапатаў, 2001, другі. Это яшчэ весь час той, калі няма тэлефонаў, па вялікім рахунку на Курапатах у Северынца быў один телефон там, ой, там, праз які все тэлефанавалі, Ганна Соус, значыць, там, может быть, яшчэ хто-кольвек заходзіў туды з вэлкомаўскім прыветам, але па вялікім рахунку сувязі ніякай. Як працавалася падчас акцый вось 2000, там, працяжнік 2006 у гэты час? Ну, 2000 ўжо новая веха. Гэта ўжо калі адбыліся жорсткія брутальныя збіцці, ўжо пачынае Еўразвяз, дыпламаты, тады яшчэ дыпламаты хадзілі, дарэчы, на акцыі, назіралі за тым, што адбываецца, пачалі выстаўляць адміністрацыі Лукашенко прэтэнзіі, што у вас збіваюць людзей, парушаюцца там фундаментальныя правы чалавека, і гэтыя фота, кінакадры, яны, канешне, заўсёды клаліся ў аснову. Што робіць кіраўніцтва новае міліцэйскае? Яно дае загад на відэоряд никого не бить. І все разумеюць гэта па-свойму. Ну, тады камандзірам АМОНа стаў Падабед, і яны добра ведалі. Давёл до всех своих подначаленных, чтобы журналисты, главное, не потерпели. Потому что уже тогда зразумелі, что калі журналисты палкамі там на руку стали, это будет вам как бы тады дадатковае з вами разбирательство. І каб не збівалі палітыкаў. І тут пачалося для журналістаў такая непрыемнасць, калі вось часам некаторыя палітыкі, калі бачылі, што пачынаецца хапун, падыходзілі і станавіліся побач. І тады, а ў гэтых загад жа ж затрымаць і в автозак. І яны, ну, і самае галоўнае, што пакуль журналісты стаяць, нікога збіваць на вуліцы не будуць. Ну, але мы все ведаем, што потым даставалася ўсім па дарозе у міліцыю, пакуль лезлі, там і на падлогу кідалі людзей. Але каб, не дай бог, ні адзін журналіст не гэта все не снял. Доходило до того, что там какой-нибудь командир там роты, я говорю, там: «Товарищ Лебедько, вы долго будете за женские плечи прятаться? Может, вы выйдете уже там?» Ну, это такие вот казусы, курьезы. А што тычыцца, напрыклад, наступнага ўжо кіраўніка, гэта ўжо было пасля плошчы. Тут, дарэчы, трэба адзначыць яшчэ такую штуку. Вось калі пачалася гэтая плошча 2006, ніхто не ведалі, што гэта будзе намётавы лагер і гэтак далей. І вось тут якраз гэта быў той год, калі пачалося такое супрацьстаянне дзяржаўнае, ну, калі Лукашенко говорил честные, нечестные журналисты, гэта было так, ну, сказал, сказал, а тут уже пачалося. Калі вось ужо нават перформансы пачалі ладзіць людзі, «БТ лжет». То бок гэта ўжо была у той, што мы бачылі, то есть у нас гэта пачалося раней нават з нашымі гэтымі акцыямі, калі быў намёт, калі яго паказвалі з палацы рэспублікі, что тут стоит вот 15 человек там, и то каких-то неадекватов. И это уже был монтаж, яны уже задзейнічалі, показывали какого-нибудь пьяницу, который рассказал, мы там с этим сцягам, его никто ніколі не бачыў. Это тое, што потым рабіла расійскае тэлебачанне, калі пачалася акупацыя Крыма і Донбаса. Это вось гэтыя фэйкі, яны тут былі, по-моему, адкатаныя на гэтым 2006 годзе. У свеце увогуле плагіаты. Все у нас. Ну, відаць, так. Мы ж заўсёды былі палігонам для ўсяго. І вось тады якраз быў тады выпадак, калі вось быў уже мітынг, уже разагналі намёты лягер. І пацярпеў толькі адзін тады журналіст амерыканскі. Провалился Wall Street Journal. Ён тут рабіў рэпартажы пра гэта, калі ўжо там зруйнавалі гэты намётавы лягер, ён бег, провалился там в такую яму и сломался себе ногу. Хотя тады затрымалі некалькі журналістаў, туды трапілі і дэпутаты Сойму польскага, і было шмат іншаземцаў затрымана. Это был уже, конечно, скандал. Але я памятаю, як дастала гэтая хлусня на ОНТ, на БТ, что люди закидали снежками оператора БТшного. И с улюлюканьем, со свистом ён бег за таго Купалаўскага сквера 25 сакавіка, Дзень Волі как раз. И там люди там кричали им «ганьба» и так далее. Это был такой народный протест супраць ілжы. Калі народ адчуў, што такое, калі няма аб'ектыўнай інфармацыі. І я могу сказаць, што тады, конечно, Радыё Свабоду слухалі людзі, журналістаў па галасах ведалі. І гэта было, конечно, той перыяд, калі не было соцсетак, як сказал Борис, я уже писала в Фейсбуке, мы едем на семинар, кожны маладафронтавец позвонит мне в 3 гадзіны ночи, скажет: «Меня снимают с цягніка». А потым праз гадзіну пишет: «Все, меня выпустили, я разом со всеми еду в Минск». И звонил кожны, кто ехал на гэты семинар. Але я не крыўдую, таму што я заўсёды была в курсе. Вось тут до мяне недавно зашла соседка и кажа, что у нее внуки, внучка, и там некий фильм был. А дети же зараз фильмы особо не глядят, некий там про войну. Мы услышим некие крики, а там какой-то солдат по лесу босиком несется, и они прибежали: «Бабушка, а куда это, а чего-то он разутый, что он бежит?» Но он бежит своих предупредить, чтобы вот, что там немцы. Так а что он не позвонит? А малой, такой же продвинутый, говорит: «Ты что, он же из плена удрал. Там же у всех шнурки и мобильники забирают». Так что вот как у нас все-таки прогресс развивается. Я до того, что вот это был тот период. И тут, конечно, паўстае то, что Борис у меня спытаў, вельмі важна, журналіст. Ён можа нейкім чынам уплываць на сітуацыю ці не можа? Вот идешь, и раптам люди ў пераходзе: «Возьмите спальник, засуньте спальник, они нас трясут, вас не будут трогать». Как бы, ну, тэарэтычна ты мусіш адмовіць. З другого боку, а как человек будзе вот уначы на этом вот, на камнях? И, ну, я уже так зараз могу сказать, что согрешила, конечно. Брала, у меня был этот вот замок, расстегнул, спальник засунул, идешь, выгрузил там где-то намет, пошел, там зноў там падыходзілі, там: «Сводите нас в туалет». Там, напрыклад, ну, ведалі, что этот, дзякуючы таму загаду, при журналістах нікога там не біць. І просто вот, ну, я уже молчу про то, что мы ж таксама всю ночь на гэтай плошчы. І потым дошло до того, что вот Лина Кулеева смеялась, я, ну, зноў іду на плошчу, прихожу, мы ж там сутками были. Падыходзіць намеснік кіраўніка Минской милиции и говорит: «Я вот гляжу, вот есть у вас совесть или нет. Вот я смотрю, вот хорошо, 46 минут. И что, 18 беременность. То есть я прохожу с этим спальником и что вижу себя сбоку. Ну, это такія рэчы, калі абсолютно. Заўсёды можна пажартаваць, таму што журналісты могуць памятаць такія рэчы. Потым была акцыя, вот вялі людзі, шли па Барабашыне, памятаю, вялі козла, а некий мужик взял, зарабіў там, значит, клюшка и такая мочалка. Но самый прикол был не в этом, а в том, что Інна Шыйко разглядала гэты, тады ж не было камп'ютараў таксама, был такой образец, яны писали надо Иванов, напрыклад, там кожны, хто суддзя казаў: «Идите, переписывайте». А тады нейкі там грамацей знайшоўся, і ён напісаў, там мужика этого затрымалі, і ён написал там, шел там в такое-то время, шел там в толпе, нес чучело Лукашенко. Судья говорит: «Послушайте, что это такое?» Значит, читает этот рапорт, два рапорта и протокол. Она, ну, это стоит, что? Все понятно. А с нами вещдок. Она говорит: «Вы вообще понимаете, что такое чучело? Вы понимаете вообще, что такое чучело, и что надо кого-то убить, там, выпотрошить, там, затолкать чем-то? Вы понимаете? И я вообще не понимаю, что значит несли чучело Лукашенко. И что это вообще? Ну, вы хоть понимаете?» А тут уже так на судью, что такое? Говорит, и я вообще не понимаю. А там приложено фото. И, ну, естественно, это швабра с этим, клюшка с этим. Она говорит: «Я не понимаю вообще, а хорошо, а и при чем тут Лукашенко?» И тогда он такой же злой, лезет в этот угол, берет эту клюшку и говорит: «А кто это?» Ну, то есть такія рэчы бывают, калі, то есть это можно просто разбить какой-то сериал особный про это. И тут, конечно, можно и смеяться, можно, там разные рэчы бывают. И я могу только одно значить, что с часам все пачынала пагаршацца. Потым ужо прыйшло новае кіраўніцтва пасля плошчы, новае кіраўніцтва гэтага АМАПу, і ўжо загад на видеоряд никого не бить, новае кіраўніцтва ўспрыняла по-новому. То бок яны вырашылі просто не даваць здымаць журналістаў. Навошта бить мы будем, только вы этого ничего не снимете. Вот як што адбылося. І вось тады пачалося на плошчы, калі ўжо выціскалі людзей, тут перш за ўсё цярпелі журналісты. Фотокорам подставляли, рабілі подсечки, спрабавалі там локцем зрабіць, каб выбіць камеру, трясли спину, каб ён не мог там, там же ж надо трымаць камеру. І рабілі розныя такія пакасці. І, конечно, было вельмі цяжка, таму што гэта ўжо быў той перыяд, калі ўжо за журналіста там нейкі камандзір АМАПа ці там камандзір роты уже адказнасці не нёс. Паваліўся, там параніўся, все твои проблемы. І, ну, было такое, што ў натоўпе не, там пачалася зачыстка, нейкі мужик полетел на мяне, я там ледзь таксама не свалілася пад ногі амапаўцу. І потым ён мне кажа: «А что вы так вот вы лезете, а у меня диктофон, мне трэба перадаць атмасферу таго, што адбываецца. С камерой, конечно, прасцей, а на радыё своя специфика, трэба, каб слухач адчуў, и как бы вот как книжку читаешь, и эту атмосферу, крики, там это все эти рации, все это». И самое, я кажу, что у вас есть какие-то сродкі обороны? Я кажу, что я журналист, у меня есть только вот нотатник, ручка и диктофон. А нам тогда дали такие малюсенькие диктофоны вот с такими 1,5 килограмма микрофонами, які не влазили никуда. И он так меня послухал, посмотрел на мой микрофон, говорит: «А ну покажите». Я ему дала, он так взял: «А, ну это еще ладно». Кожны по-своему воспринимает сродак обороны. И вот пасля гэтага, калі ўжо перашкаджалі, тады ўжо БАЖ рабіў заявы. А да той сітуацыі яшчэ можна было размаўляць з кіраўніцтвам. Яны яшчэ садзіліся за круглы стол, можна было дамовіцца, патлумачыць, што журналісты таксама робяць сваю прафесійную працу. І журналіст мусіць перадаць тое, ён жа не фальсіфікуе, ён проста мусіць паказаць, што адбываецца насамрэч. Сёння не ведаю нават. Мне падаецца, што гэта ўжо нават ёсць такі круглы стол. Ну, мы уже, не ведаю, гадоў 5 спрабуем нейкія круглыя сталы наладзіць. Кожны, вот меняются пресс-службы у МВД і мінскай міліцыі. Кожны раз, калі нехта меняется, мы пишем: «Давайте сустрэнемся». Весь час атрымліваем інфармацыю, што не мэтазгодна. Мне падаецца, што зараз установка ўвогуле ў міліцыі закрыцца максімальна ад журналістаў. Апошнія затрыманні, нават сёлетнія, паказваюць, што чалавека затрымалі, тэлефануеш, тлумачыш сітуацыю, табе абяцаюць ператэлефанаваць, і потым просто глухая абарона, ніхто не падымае, не кажучы ўжо пра ператэлефанаванні там нейкія. И самое ганебное, что упразднили, эту, скасавалі службу, этот бюро несчастных выпадкаў. Раней можно было туды патэлефанаваць, і там яны мусілі шукаць і казаць сваякам, што ці ў там СІЗО, ці там у шпіталі, а цяпер яго няма, і няма куды патэлефанаваць. Ёсць тэлефон міліцыі, а толку? Ёсць тэлефон там шпіталя, і нават самае увогуле ганебнае тое, што вот, акрамя вот, Міністэрства надзвычайнай сітуацыі, паўсюль прэс-службы, як на кастынгу іх набіраюць, как бы не дабіцца ніякай інфармацыі. Прычым такія міністэрствы там нейкія мірныя, дзе, здавалася б, няма ніякіх там сакрэтаў вайсковых. Сто раз падумае, потым скажа: «Ператэлефануйце», праз паўгадзіны тэлефануеш, ніхто там трубку не бярэ. Я могу сказаць, што сітуацыя для журналістаў у нашай краіне пагаршаецца. У нас все пагаршаецца, в принципе. У нас все пагаршаецца, эканоміка пагаршаецца, а стаўленне. Самае увогуле цяжкае ў гэтай сітуацыі, што калі раней студэнты гэта былі, канешне, самыя галоўныя удзельнікі ўсіх акцый, самыя актыўна з'ехалі, тыя, якія прыйшлі на змену, ну, не то, што там баяцца, а просто нават не разумець. Мы рабілі апытанку каля юрыдычнага факультэту. Былі студэнты чацвёртага курсу. Мы запытвалі, што важней сёння ў нашай краіне: канстытуцыя альбо дэкрэт, указ прэзідэнта. І, по-моему, 92% сказали, что, конечно, указ. Так вот, это юристы, які придут у суды. Там, Это юрысты практыкі былі. Ну, это были студенты, но калі яны зараз уже, так что тут? Яны так цвяроза разумеюць. Ім патлумачылі. Все да масавых акцый, Любоў Аляксееўна. Вот 25 сакавіка, да? Як прыходзіць? Калі прыходзіць? З кім прыходзіць? Дзе знаходзіцца? Ці там як себе паводзіць? Это журналісту или удзельніку? Журналісту, безумоўна. Ну, удзельнік-то тут і можа быць розных сцэнараў, але заўсёды, вы ж ведаеце, калі ідзеш на нейкую акцыю, заўсёды думаеш, як дайсці хаця б да акцыі, калі асабліва ёсць адстрэл як бы на падыходах. Так і часам здараецца. Я прыгадаю, вот мы северынцы сустракалі на вакзале пасля хіміі апошняй. Прыйшлі чалавек 20, в аддзяленні міліцыі на вакзале апынулася журналістаў, тому што просто забіралі на падыходах. Дастаў фоцік, дастаў. А шапочку калі забралі за кветкі? Я вот не памятаю. Да, яе забралі. Ну, Я я тебе уже говорю. молчу про то, что Белсат без аккредитации. Я вот летась покаталась в автозаке со Стасиком Ивашкевичем. И нас возили во все раусы, нас нигде не брали, нас взяли только тут, где еще не было никого, нас завезли в Заводский. Причем менты хавалі такую таямніцу. Ну, які гэта раус? Мы не можем сказать. Я кажу: «Ну, идиоты, мы что, ну, выйдем, ну, мы же прочитаем». Ну, вот когда прочитаете, тогда будете знать. Ну, ранее такого не было. Ну, вас-то пазнаюць, вас ведаюць, прынамсі міліцейскія храністы. Я тут один, Нават не ведаю. Одну гісторыю раскажу, аднойчы мяне судзілі. І вось Любоў Аляксееўна была сведкам у мяне на судзе. По-моему, якраз таки Есман, может быть, а может быть, хтосьці ў цэнтральным судзе, не ведаю, хто зараз. Яцкевич, по-моему, Да, наместник, нешта такое. Любоў Аляксееўна была ў мяне сведкам, як так павялося. І вось суддзя, ну, выклікае Любоў Лунёву, все такое. «Давайте пашпарт, типа, и будем вас дапытваць в якасці сведкі». А у Любові Аляксееўны пашпарта акурат няма. І Любоў Аляксееўна кажа: «Ну вы же знаете, что я Лунева? А, ну да, можно без паспорта. Тогда давайте поговорить». Так Лунева давала. В маю абарону паказанні ў цэнтральным судзе. Вас ведаюць, як вот дасведчаны чалавек, калі прыйсці, як дайсці ўвогуле да Я вас? наконт ведаюць могу сказаць вот эту прымаўку Юры Фарманова, які заўсёды так ну, жартаваў, калі там стаяла ацэпленне каля савецкага суда, потому что раней любимое место было площадь Якуба Коласа, не суда, а міліцыі. І па-першае, ну, міліцыянер мусіць паважаць журналіста. Трэба прымусіць міліцыянера цябе паважаць. Ён можа не любіць, але ён мусіць паважаць. Ён можа разумець, ён мусіць разумець, быць перакананым, што журналіст не проста правы і мацней за яго, а што журналіст мацней за яго начальніка. Тады все будзе нормально. Як гэта зрабіць? Ну, вось гэта Ты мяне ўважаеш? Ну, калі ты крычыш: «Фашысты, фашысты, фашысты, фашысты», а потым падыходзіш до таго ж самого мапуца, якога ты только что ображал фашистами, говоришь: «А скажите, пожалуйста, а сколько людей задержано?» Ну и как бы реакция этого вот дяденьки. То есть заўсёды трэба как бы, ну, трымаць сябе нейкіх там в руках. Не заўсёды гэта атрымліваецца, прямо скажем. Были у нас такие выпадкі, калі я за Дашкевича вступилась. То есть я не видела, что это Дашкевич. Ну, б'юць некага хлопчыка там каля Нацбанка ногами. Я ж таксама разумею, что журналист же ж не может потом. «Прекратите бить ребенка, прекратите бить ребенка». Ну, гляжу, камера ушла. Ты что там? Поворачивается, что кто его бьет? Пусть идет. Ну и потом Дашкевич мне говорит: «Ой, дзякую, вы меня там уратавалі». Я кажу, я думаю, там ребенок. Ну я же и есть ребенок, все же мы чьи-то ребенки. Но але так нельга рабіць. Нельга там біць мента по спине і казаць, што спыніся там, нельга збіваць людзей, але, ну, легко сказать. Но трэба, конечно, трымаць сябе ў руках. Калі мы прыходзім на акцыю, самае галоўнае, што патрабуецца ад чалавека, які будзе весці рэпартаж. Па-першае, чаму прысвечана гэта акцыя. Па-другое, дакладная, ну, максімальна дакладная колькасць удзельнікаў, колькасць назіральнікаў. Ну, я маю на ўвазе, раней ж дыпламаты хадзілі, цяпер што я ж такого не бачу. Калі яны ёсць. Галоўныя лозунгі гэтай акцыі. Чаму яна, вот, хто выступае, калі гэта мітынг. Калі пачынаецца, што Молодый фронт, конечно, прадстаўнікі, ну, Молодого фронта добра ведаюць, пасля такой, як арганізатары кажуць, на гэтым акцыя закончилась, тут Молодый фронт, мы пошли там куды, к адміністрацыі прэзідэнта, ці яшчэ куды. Вось. І тут, конечно, вельмі важна сказаць, колькі людзей пашло, куды пайшлі. Не абавязкова казаць, хто павёл, потому что это можна так і чалавеку такую зрабіць не вельмі добрую штуку. Але трэба абавязкова акрэсліць, куды пайшлі, хто іх там сустрэў, ці чакаюць іх там, колькі аўтазакаў. Вельмі пажадана ў такой сітуацыі сказаць, хто канкрэтна кіруе. У меня заўсёды праблема была с этими, как это, капитан, майор, ну, прозвішча хаця бы, трэба ідці пасаду. Намеснік старшыні міліцыі, там кіраўніка міліцыі, камандзір АМАПа, там, камандзір четвертой роты АМАПа, там, то-то, то-то. Ну, каб людзі ведалі. Вельмі важна, каб журналіст, ну, бывают, конечно, кур'ёзныя выпадкі, каб журналіст не павёў натоўп, ці не пачаў раздаваць парады: «Стойте, куда вы пошли? Там вас в это вот, пошли туда». То есть гэта недапушчальна. У нас было такое калісьці каля Акадэміі навук, Молодый фронт, Павел Северинец тады был организатор, проводили какую-то акцию любови, перемену. Я вот не памятаю, что это такое было. И яны стояли, стояли, а тут понаехали автозаки, уже на Дорошевича перекрыли там проспект, уже по проспекту машины не ходят, это все стоять. Журналисты начинают подмерзать. И уже начинают запытывать: «Ну как вы там, долго вы будете еще стоять?» А малые там раются паміж собой, что будем рабіць, уже ж не идешь, уже ж трэба ж нешта рабіць. І ну, мы падышлі, спыталі таксама. Была такая Лора Саенко, яна была, вот тут Коркун был рэйтар. И, ну и все, и, ну, конечно, всех завинтили, причем там собак нам задзейнічалі. На наступны дзень суды, правда, адменілі, заставили ментов переписывать все протоколы, бо это оказалась не территория, а Первомайская. Але что вы думаете, разглядаецца справа одного там маладафронтаўца. Шукалі организаторов. Так кто? Кто организовал? Ну хорошо, вы стояли, кто сказал, пошли, кто вас повел? И что он под запись протокол говорит? А вот стояла Саенко и Лунева. И они спросили: «Вы долго еще будете стоять?» И пошли. Ну и мы пошли. Судья говорит: «Ну нормально», говорит, «у меня, конечно, протокол ведется». Я говорю: «Ну, слухайце, ну это ж как-то, нет, это смешно». Ну, такие рэчы бывают, это просто курьезы, это, ну, то, что бывает. Але сказать, чаго прытрымлівацца, там, где стоять, где знаходзіцца, гэта, конечно, сам для сябе вырашае. Калі гэта, напрыклад, фармат, там, я не ведаю, трэба, каб это все попало в кадр, конечно, оператор на топ и так далей. Калі гэта радыё, ну, я нават не ведаю, у нас, там, здаецца, только радыё «Рацыя» яшчэ застаецца. «Радио Свобода» уже как такового, ну, эфира ж няма. Ну, зараз все в онлайне працуюць. Онлайн журналісти. Стрымы робяць, стрымы Стоять. робяць. Так, стрымы робяць. Але з гэтымі стрымамі таксама ёсць там вельмі шмат такіх пытанняў. Потому что часам бывае смешна. Вот, напрыклад, все ладзяць стрымы. Ідзе мірная акцыя «Чарнобыльскі шлях». Я пожартавала, мы шли з Брушко, просто пожартавалі, што вось зараз дойдем там до перакрыжавання, і зараз вот, ну, просто приколу скажут, вот натоўп стаў, усе чакаюць, калі пачнецца на светлафоре зялёнае святло і калона крочыць. І вот гэтымі словамі мы чуем, как ажно тры журналісты з розных выданняў кажуць абсалютна вот гэтую фразу. Хаця насамрэч стрым — гэта той же самы, как мне падаецца, можа, я памыляюся, но, как на мою думку, гэта мусіць быць сюжэт. Таму что вот прыйсці да кінотэатра «Кастрычнік» и казаць: «Вот тут стоят люди с такой-то растяжкой, вот баллоники надутые, вот стоят там, видать, анархисты в противогазах». Мне падаецца, што ўсё ж таки, калі яшчэ акцыя не пачалася, то можа, ну, на мой густ, я бы сказала, што вось мы знаходзімся каля прэзідыуму, насупраць нас вот кінотэатр «Кастрычнік», насупраць нас прэзідыум Акадэміі навук. Вось два навукоўца не могуць апублікаваць свае даследаванні па ўздзеянню радыёнуклідаў на здароўе людзей. Адзін вымушаны эміграваць, другому не даюць нігдзе публічна выступаць і друкавацца. А вось тут побач дзіцячы онкацэнтр і онкацэнтр для дарослых. І статыстыка сведчыць пра тое, што ў нас штогод столько-то людзей трапляюць. У нас толькі вось анкалогія там, напрыклад, того-то, там такого-то органа, это такая-то. Так у нас же статыстыку яшчэ не, ну, але калі ідзеш на такі стрым, на такую тэму, мне падаецца, трэба пашукаць нейкую такую інфармацыю, а не просто стаім. Не ведаю, мне такія стрымы не цікавы. Мне падаецца, што ўсё ж такі мусіць быць іншы фармат. Но гэта кожная рэдакцыя, кожны журналіст асабіста для сябе вырашае сам. Мне падаецца, чым больш будзе нейкая інфармацыя, нават пра той же зараз Дзень Волі. Можна нават бегла даць рэтраспектыву. У нас ведь амаль не было такой акции вот, на День Воли, как обошлось все тихо и мирно. Вот Чернобыльский шлях мог обойтись там не один год там, без ахвяраў. Но День Воли — гэта просто вот, ну, як лакмусавая папера. Нават калі там няма такіх брутальных разгонаў, абавязкова ў рэгіёнах пабралі людзей, не далі прыехаць. Я уже молчу, як Малады фронт заўсёды укатывалі на Дзень Волі. І заўсёды Дзень Волі — гэта такая рэч. Можна даць нават дынаміку, як гэта было, як мяняліся лозунгі. Кожны Дзень Волі — гэта новы лозунг. Так ці інакш, ну, зразумела, што гэта свята, але волі ў нас няма, свабоды ў нас няма фундаментальных. І таму, ну, якое свята? Трэба казаць, які праблемы, з чаго намагаюцца, якія там задачы. Вось я на ўсе пытанні адказала. Я пытанняў яшчэ шмат. Калі у вас ёсць свае пытанні, таксама падымайце руку і задавайце. Меня зараз адцягнем на, можа быць, 5 хвілінак Белсат, таму у вас будзе таксама магчымасць свае пытанні Любові Алексеевне задаваць, калі ласка. А потым я працягну. Калі ласка. Вот, скажите, а ці працавалі вы з Завадскім? Ну, конечно, я нават памятаю, вот чамусь мне как-то ну, з Дімай, конечно, мы працавалі. Ну, мы все журналісты, звычайна, працуем вось, так, как бы побач адзін з адным, таму што так атрымліваецца, што калі нейкі, зараз моднае слово, замес, то все, конечно, ідуць туды. Но я памятаю, там была, як я кажу, карыда каля магазина «Лянок», это быў таксама Дзень Волі. І хтосьці падумаў на Дзіму з удзельнікаў. Вось тады ж все со стягами ходили, вот эти черенки, можно сказать, от лопат, вот это были эти дрелки. И кто-то за всего маху Диме дал так вот по лбу, нават где висок. З удзельнікаў акцыі. Так, кто-то подумал, что это БТшник. А тады ж уже ж, калі был уже, дзейнічаў пятый декрет, то уже рабілі фото, видео, раздрукоўкі, и это все шло в отделы кадров. И кто-то вырашыў, что это БТшник старается там и так далее. И Дима так пакрыўдзіўся, ну, прямо все это было содрано. И он такой был весь, как-то так, ну и я казала: «Да ну не пераймайся, это же, ну такие, вось, бывают такие моменты». Потом уже падыходзілі, я говорю: «Что, здурели?» Ну, пачалі шукаць, хто это зрабіў. І потым мы патлумачылі, што это зусім, ну, але ж тады былі такія настроі, што это расійскае тэлебачанне. Что такое тады расійскае тэлебачанне, что такое сёння расійскае тэлебачанне? Вот кому трэба, і прычым аператара сколькі разоў, увогуле аператара чапаць нельга ніколі ніякага. Ні там таго, хто займаецца там, як они зараз называюць іх там нета. Ён робіць сваю справу. А калі ўжо на кагосьці наязджаць, то гэта там, ну, напрыклад, нават на журналіста, хаця журналіста таксама нельга трогаць. Но аператор — это просто вочы. Вот вочы, праз якога перадаецца тое, што адбываецца. Але даволі часта, канешне, каму аператару спрабуюць і падсечку зрабіць, і камеру выбіць, как бы так, знянацку просто так атрымалася. Але такая практыка існуе сапраўды. Так што ніхто абсалютна не гарантаваны таго, што штосьці не адбудзецца. Я нават не думала, што меня так возьмут под руки. Прычым я нават, ну, у нас міліцыянеры, яны, канешне, пры ўсіх загадах, вот летась прыйшла на площадь Якуба Коласа, людзей ужо пакуюць там, тых, якія асмеліліся прыйсці. Ужо забралі двух журналістаў з Белсата. Але я беру вот з аператарам, які, дарэчы, вось тут прыйшоў Борис нашего пісаць. Мы з ім записали людей, то, что нам трэба было, записали планы. Он уже пошел это все заливать. И тут раптам ко мне подходит к обед и начинает сказать: «Любовь Алексеевна, пожалуйста, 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 ну, пожалуйста, что такое? Ну, пройдемте, пройдемте, пройдемте с нами». И, видно, им дали загад, то есть могли, конечно, меня там так само шматануть. Ну, это они такие: «Ну, пожалуйста», ну, вот так вот просили. Ну, ладно, пошли, нам так надо. Я пошла в этот автозак. Нам достался старый автозак, я думала, что их уже нема. А это я другі раз апынулася ў аўтазаку, ну, не по своей воле. А першы раз я апынулася, калі как раз таки білі камеры журналістаў. Тагачасны міністр Сівакоў на плошчы Якуба Коласа разбил камеру и ОРТ, мне диктофон побили там, забирали только журналистов, только журналистов. И мы уже сошли с площади, я уже шла на управу, а на управе БНФ такая паперка, и там написано: «Не заходзьце, ворвутся менты». Стоит нейкі там УАЗик ментовский, я на управу, только они двери адчыняць, это выскокваюць. Ты адразу адчыняць, ты зноў машину. Только ты открывает, как я зашла, эти зноў за мной. Я кажу: «Вы так долго будете скакать? Ну, я же вам, навошта я вам? Я журналистка». И вдруг один выходит и так вежливо говорит: «А вы правда журналистка?» Я кажу: «Правда, у меня удостоверение есть». Говорит: «Мы же вас и чакаем». Не за меня, а во дворе стоит автозак. Но вельмі ветліва, вельмі ветліва. Захожу, а там уже Миша Стельмах сидит, там і іншыя. І вось мы приехали, так атрымалася, што наш автозак ехал апошні. Мы приехали на гэты стадыён, там вайсковая частка 5448, а там уже стоял Кристофер Паника, прадстаўнік АБСЕ тут. Прычым, калі яго затрымалі на плошчы Якуба Коласа, затрымлівалі менавіта дыпкорпус і журналістаў. Ён ім, аднаму маёру казаў: «Я дыпламат, а я маю статус недатыкальнасці». На что он ему сказал: «Слышь, у тебя, ты был неприкосновенный, пока я тебя не задержал». Но что казать этому майору? И вот мы приехали, люди стоят на растяжке, а наш апошні автозак приехал, а оказывается, уже пошел загад: вот приедете апошнія и всех выпускаете. И так атрымалася, что все пачулі, открывайте двери нашего автозака, мы выходим под бурные аплодисменты и выходим в ворота. Да, мы постояли на этой растяжке. Кто еще что хочет, может спытаць? А вы самі на гістфаку вучыліся? Так. Гістфак, гэта, конечно, мне вельмі шкада, што цяпер, відаць, універсітэце няма тых выкладчыкаў цікавых і на гуманітарных дысцыплінах, і все как неяк так пагаршаецца. Вот я гляжу, што моладзь, вось мы часам робім апытанкі на вуліцы. Я, дарэчы, люблю рабіць апытанкі. Вельмі шмат хто з маіх калегаў не любіць. Таму што, конечно, гэта трэба, ну, как бы прымусіць чалавека, калі ён кудысьці спяшаецца, вот, гаварыць на камеру, так это трэба таксама ну, уметь, можа, і нават самому задацца такой мэтай. Але вось гэты пытанкі даволі часта дэманструюць настроі. Я вот так все переживала, что у нас со студэнтамі, что же там будзе, нейкія такія запуганыя, там, запалоханыя, затурканыя. А учора пашлі з аператарам рабіць апытанку менавіта каля студэнтаў, прычым в тэхнічным вузе. І запытваем: вот Астану переименовали в Нур-Султан. А як вы лічыце, а как Минск переименуют, если кое-кто уйдет в отставку? И сразу пачыналі смеяться, и там вельмі классные такие давали назвы. Ну, я подумала: ладно, может, еще трохі поживем в этой краіне. А вось, ну, можа, не зусім тычыцца журналістаў, можа, ну, больш нават гэта да палітыкаў. А як вот сябе паводзіць, калі, ну, да цябе падыходзіць, ну, ты дакладна ведаеш, што это прапагандыст, там, НТВ, Першы канал, ці это, Скабеева. Не, ну, Скабеева ж не будет у вас брать интервью. Ну, Скабеева не будзе, ну, просто ты разумееш, што зараз ён цябе спытае, напрыклад, там, через сколько начнется ваше там мероприятие, скажете, там, через сколько минут? Ну, через 15 или просто 15. Разумееце, А он потом ставит, сколько миллионов долларов он заплатил Госдеп на дестабилизацию ситуации в России. Не, ну, это Я уже извини, занадта, Владимир. это уже надо такой фейк. Но насамрэч, конечно, заўсёды не абсолютно, вот, не раю показывать факи там тому, кого я не люблю, потому что потом покажут, скажут: вот глянь, какие. Насамрэч, это только супраць самого этого человека. Трэба быць абсолютно годным і казаць як мага шчырэй. Вот глядзіце, показалі падзеі у ДНР, як яны называюць зараз, в Донецку. І вось расійскае тэлебачанне показывает там, конечно, там такія кадры, где яны там сагналі якихось там рабочих, можа, своих же ж этих вайскоўцаў, якобы ну, як по цывільнаму. Яны ідуць, там такие радостные, там мир, труд, май, с некими кветачками. И все так как абсолютно. И вот стояли какие-то просто женщины. А там плакаты, там, ну, не мир, труд, май, а там типа «Россия, вперед», вот такое. И стояли какие-то женщины. І вось оператор, конечно, сам того не жадаючы, яны самі заўсёды попадаются на такие вось кадры. Стоят просто несчастные тетки. Мы разумеем, что, видать, ехать им нема куды. Все, что нажито, все тут. Ну, по-разному там у людей складывается лёс. А яны стоят молчки с одним плакатом: «Уйдите все». И мы разумеем тады ситуацию, что как их это все насамрэч, и все гэты ваши там, як вы идете там, кветачками мажете, як на першамайской демонстрации ранее за советским часом, и «Россия вперед», ну вот эти вот две женщины, які трапілі в кадр, «Уйдите все», с несчастными такими вось тварамі, и все равно, кто хоча, той прочитае гэтую картинку і зразумее, што ж там насамрэч адбываецца. Хотя бы вось гэты кадр, ён дасць магчымасць задумацца. Потому что у меня самой Я была, конечно, там помоложе. Былі такія выпадкі, калі, напрыклад, быў да нас такі Калпаков, этот, ён быў тут спецкорам НТВ. І, ну, ідзе мы там, Малады фронт, некая чарговая акцыя, і ён кажа: «Слухай, а вот колькі гэтыя малыя будуць паліць расійскія сцягі? Ну, вот что это? Ну, колькі можна? Ну, вот, а у нас люди глядзяць, і што яны падумаюць? Ну, бандиты. Ну, вот какое может быть там некае спачуванне для ваших людей, калі вот такое вот, да. Ну, конечно, кому нравится, калі паліць сцяг твоей краіны?» І дзе Скочка Яўген, там, Тимоха Дранчук, здаецца, яшчэ нехта, я кажу: «Вы ж это, глядзіце. Ну, вот, не трэба гэтага рабіць, ну, в самом деле». А яны хочуць паказаць, яны паказваюць кадры, а тут вот, ну, разумееце, вот такія кадры. Да, там все мы поняли. Ну, а тут пачынаецца, праскочылі гэты сквер, где оперный театр, а каля цырку стаяць уже два ланцугі АМАПу, пачынаецца там зноў там хапун, там, прычым такое збіццё, кагосьці уже там за ногу пацягнулі, хтосьці упаў там. І ў гэты момант выцягвае нехта там з малых гэты расійскі сцяг, пачынае спичками чиркать, чиркает, чиркает, ён не запальваецца. Я уже забыла про вот эту всю ситуацию, Колпаков на меня глядит. Ну, я бачу, что Колпаков что-то от меня хочет, гляжу, что это чиркает спичками, и что вы думаете, я роблю? Я говорю: «Ты долго будешь чиркать? На тебе зажигалку». И потом я подумала, это же вот за такие вещи убить мало просто. Это просто был такой момент, за яким мне нават и сёння яшчэ сорамна, потому что все ж таки это, ну, называется, провела беседу. Ваша мама знает, что вы курите? Так что это такія рэчы, калі трэба, конечно, просто. А шмат чаго мы можам узгадваць, і у меня просто такая дурацкая манера: я пра такія суровыя рэчы заўсёды рассказываю со смехом, а там, где можно посмеяться, я могу так довольно серьезно распавядаць. Ну, уже меня выбачайце за такую, того, что нам сказали, что это будет просто размова, это же не нейкі там парады, як трэба. Я не ведаю, як там нейкі фільм был «Осеннее паляванне», да, что все ведаюць, як трэба жыць, не жыве. Лёгка даваць парады, але вельмі цяжка ім самім адпавядаць. Ну, што есть яшчэ якія пытанні? Я так боюсь, что у народа адпадзе некае жаданне пайсці на плошчу. Но насамрэч все не так страшно. Як бы там ни было, вось, што нам паказвае досвед? Так хапаюць людзей, так кідаюць там у аўтазакі, там у аўтобусы, там завозяць у міліцыю, там яшчэ нешта. Але практыка паказвае, што, ну, ніхто не загінуў, жыццё працягваецца. Так, гэта кепская рэч, але калі людзей шмат, яны гэта зусім па-іншаму ўсё пераносяць. Вот я памятаю студэнтаў з абсалютна такіх вот таких рафінірованых сем'яў, дзе яны там, ну, як іх называюць, дистиллированные дети. А яны хадзілі на гэтыя вулічныя акцыі, тыя самыя першыя, і вось мне прыходзяць, і адзін там хваліцца: «Лепш за ўсё, калі затрымаць», а тады ж затрымлівалі там, ну, вот, десяткамі, сотнямі і развозілі паўсюль. І яны прыходзяць і кажуць: «Лепш за ўсё трапіць в ИВС на Дабрамышлінскі». А я кажу: «Чаму?» «Ну, там, па-першае, нары ёсць, і там дают котлету и компот». То бок яны ўжо маглі нават параўноўваць, яны ўжо пабывалі паўсюль. І нічога, і выраслі, і атрымалі прафесію, і все нормально. То бок, калі вас шмат, калі людзі трапляюць у нейкую сітуацыю, як мне распавядалі, вот пасля 96 год, Чарнобыльскі шлях, на Акрэсціна, Лявон Баршчэўскі, там быў адзін мастак, які сказаў: «Это ж трэба, я ў гэтым спецприемнику рабіў ленинскую комнату. Чтоб мне кто сказал, что я сюда попаду еще раз». То есть, то бок, это был спецзаказ. І вось тады распавядалі, выкладчыкі ж былі тады, і пісьменнікі былі, і нават тады міліцыянеры хваліліся, што ой, у нас былі людзі, два чалавека, якіх нават у падручніках фотографии есть. То есть они такие. І казалі, что тады столькі было народу, что люди по команде поворачивались. Там: «Давайте, мужики, ляжем на правый бок». Яны переворачивались, каб не отлежать, бо там же нема наров, там же просто как бы сцена. «О, теперь повернемся на левый бок». И ничего. Все выжили. І што рабіць? Конечно, такая сітуацыя. Але калі шмат людзей, гэта значна лягчэй пераносіцца. І, конечно, журналісту, якога затрымалі, і прыйшлі калегі падтрымаць, і прыйшлі как бы журналісцкая салідарнасць так званая. Гэта ўсё значна лягчэй пераносіцца. Я думаю, Павлу Шарамету, Завадскім было лягчэй, калі тут на волі ладзіліся акцыі ў іх падтрымку, то, конечно, і адвакат ім пра это распавядаў, і следчы па-іншаму сябе вёў. Это все добра ведаем. І гэта, конечно, дапамагае, это спрацоўвае. Так што я думаю, ну, спадзяюся, што не так долго нас будут пераследаваць. Я думаю, што і фриланс, пра які ўвесь час кажуць, все ж таки, ну, задумаются і не будуць патрабаваць ад нас акрэдытацыі і гэтак далей. Хаця зараз паглядзела по ОНТ эту размову, и он кажа, что вот они за польские деньги нас обливают, и поляки посмотрят это, и вот нас начинают ненавидеть. Это, конечно, прыкра. Але спадзяюся, что все будет меняться только до лепшага. Я, в принципе, вот все уже рассказала. На все пытанні, а Жанна Мікалаеўна. Ведаеце, я з такім задавальненнем, насалодай так слухала Любу, потому что шмат пра што яна, ну, распавядала, як бы прайшло таксама праз жыццё. І я вельмі караценечка падзялюся вот сваім успрыманнем, што такое Лунёва для мяне. Кроме того, что прыгожая жанчына, ну, это ладно. Вот Люба для мяне па тых часах, асабліва 90-е, это просто вот сімвал плошчы, сімвал вот этих усіх акцый вулічных, якія адбываліся. Акрамя таго, это, відаць, все ж таки самое галоўнае, інфармацыя дабытая, перадаць аператыўна, это было найперш, самым важным. Але другое, Люба баец. І шчаслівы той журналіст, які падчас гэтай акцыі апынуўся побач з Любай. Няхай толькі вот закрануць, няхай толькі пачнуць куды-небудзь цягнуць. То Люба цягне тады этого мента ў адзін бок, і чалавек вот неяк як бы ратуецца. Вот гэтая як бы актыўнасць, уменне рэагаваць вот на боль, на вот нейкі форс-мажор, які побач з табой адбываецца, это просто шыкоўна. І я сама яшчэ таксама была сведкай, то есть я яшчэ аб прэстыжы прафесіі журналіста. Мы на тых самых плошчах, на тых самых акцыях, ну, таксама, відаць, бываем рознымі. Но да Лунёвай звярталіся, она ўжо ўзгадвала прозвішча Падабед, і ведала ўсё гарадскае кіраўніцтва міліцэйскае, дзе звярталіся: «Алексеевна, что вы тут ізноў?» Это супер. І яшчэ раз навяду, у нас такі, ну, сёння сапраўды такі шчырая як бы сустрэча, распавяду яшчэ адзін выпадак, вот была сведкай. Николаевна, Не, там не, я уже трансляция идет. заканчиваю. Мне пишут, что Не-не-не. люди не А. бачаць того, что вы кажаце. Займите место. Я уже завершаю. І, значыць, судовае паседжанне, разглядаецца справа аб закрыцці газеты «Наша свабода». Ну і доўгае такое паседжанне, там як бы выступоўцы, сведкі, нуднае такое. І суддзя ўжо сам не вытрымлівае, канец дня, і абвяшчае перапынак. У гэты момант паднімаецца і адразу выходзіць, прычым праз залу, дзе сядзяць прысутныя. Праходзіць мимо Любы, Люба: «А вы куда? Мне клеветать пора, вы куда пошли?» Ну і як бы рогат кругом, але праз 5 хвілінаў, літаральна праз 5 хвілінаў, ты перапынчык быў такім караценечкім, паседжанне як бы працягнулася. На жаль, як бы это, ну, не ўратавала саму газету, не ўратавала як бы рэдакцыю. Вось, але ну, вот такая, як вам сказаць, то есть Люба, яна заўсёды сама такая, як яна ёсць. Вось, і, ну, гэта таксама, я думаю, заслугоўвае павагі. Таму і сілавікі таксама Аляксееўну яны паважалі. Як толькі трапляў куды-небудзь у РАУС, траплялі журналісты, то і наогул палітыкі, проста удзельнікі нейкіх акцыяў, Люба заўсёды была ў самых, вот, што завецца, гарачых кропках. На Акрэсцінах столькі людзей сустракала, і як бы з патрабаваннямі, асвятляла патрабаванні людзей, з якімі яны туды прыходзілі. Ну і яшчэ вот, як сябе паводзіць, ёсць інструкцыі на сайце БАЖа, апісана, як трэба хадзіць вот на тыя акцыі. Быў адзін перыяд, дарэчы, калі журналісты выходзілі, было пасведчанне БАЖа. Пасля Міністэрства юстыцыі забараніла нам выкарыстоўваць гэтае пасведчанне, на ім было напісана «прэс». Вот. І гэта ўратоўвала ў нейкі перыяд у 90-х. Вось я памятаю нават паседжанне Мінскага гарсавета, дзе можна было такому высокаму чыну міліцэйскаму, як гаспадар Тарлецкі, можна было ў вочы сказаць: «Ваши люди не бачаць, что это журналисты? Вот наше пасведчанне, пресса», напісанае слово. Вось, і нейкі пэўны час журналістаў сапраўды, ну, як бы не чапалі. Пасля быў перыяд, калі вот як наадварот, вот яна адзнака, это журналіст, не даць зрабіць карцінку, не даць зрабіць матэрыял, не даць зрабіць фотаздымак альбо відэо. Вот такая была пастаўлена як бы задача перед сілавікамі. Ну і там, конечно, там уже было вельмі, вельмі жорстка. Самае галоўнае — бачыць таксама такія, ну, таких экстрэмальных сітуацыях бачыць адзін аднаго. Вот, і як бы падтрымліваць. Мы на працы, мы выконваем свае абавязкі, свае прафесійныя абавязкі. Ніхто не мае права перашкаджаць. Вот просто, ну, як бы ўвесь час памятаць пра тое, што у нашай прафесіі павінен быць прэстыж, бараніць гэтую прэстыжнасць сваёй прафесіі. І Люба абсалютна школьнае слово сказала, прымусіць паважаць сябе. Это, відаць, вельмі, вельмі важна. Лена Алексеевна кажуць не таму, што яны так уж прям паважаюць, просто у міліцыянераў у всех манера, яны ніколі не называюць па імені, яны заўсёды усіх завуць па прозвішчы. Там Иванович, Петрович, у меня такое ўражанне, што яны і адзін да аднаго так, это такая ментовская фішка. Як кажа Юра Карманов, увесь час узгадвае савецкі аддзел міліцыі, стаят два ачаплення, каб нікога не пусціць у РАУС. Там сядзяць затрыманыя, і нябожчыца уже Марина Бабкина с Юрием Кармановым стаяць і кажуць, што зараз придет Люба і будзе што? Будзе Алексеевна, мілька, адчыняюцца двері, я подхожу, выходит кіраўнік РУС. «Алексеевна, миленькая, сколько лет, сколько зим, а мы опять ваших людей побрали». «Почему моих?» І тады яшчэ былі часы, калі маглі даць пад подпіс непаўнагадовых. І вось я зараз адчуваю, насколькі я ўжо чалавек сталага веку. Іду неяк, ідзе нейкі барадаты дзядзька, двое дзяцей з жонкай, і раптам падыходит мне: «Ой, здравствуйте, вы меня помните? Мне было 16 лет, меня забрали на акции, а вы пришли и нас вместе с вами отпустили. Мне даже родители ничего не узнали, и в школу ничего не прислали». Я говорю: «Ну да, вы же совсем не изменились». Но это было, ну, довольно часто, а потом уже яны атрымалі загад толькі бацькоў выклікаць. І, ну, тады яшчэ пускай, я не ведаю, Барыска, тебе забіралі калі? Не, Любовь Алексеевна, вось я Да, вже все, нават да. здзіўлены таким Я падыходам. уже попала в ту хвалю, калі уже толькі бацькі маглі забіраць затрыманых. Пытанечкі. Як вы з гэтым усім пасля акцыі ідзеце дамоў? З песнямі і з танцамі. Справа ў тым, што мне ніколі не ўдавалася вот уйсці домой, таму што на всех гэтых мерапрыемствах былі затрыманыя, і калі ўсе нармальныя людзі былі дома, мне трэба было абзваніваць міліцыі, ехаць туды, дзе была большая колькасць затрыманых. Там людзей, ну, як это кажуць, Мінск сартировочны, там людзей, хто непаўнагадовы, хто там мае нейкую там, можа, там хваробу ці яшчэ штосьці, сядзелі ў актавай зале. І яшчэ былі такія рамантычныя часы, калі мяне пускалі туды людзям перадаць ваду, больше нікога не пускалі чамусьці. Но это я не могу это патлумачыць. Вот так просто Алексеевна, Просто да, просто не могу патлумачыць, чаму меня пускалі. Так, сапраўды, вот пускалі. І вады там, і людзі маглі нават і каўбаскі перадаць там паесці, і цёплыя рэчы свае, які прыносілі, калі ўжо было зразумела, што больш за 3 гадзіны прайшло, то зразумела, што ўжо всё, завтра суд, а человеку надо неяк там перакантавацца ноч, і тады бралі яшчэ, нават спальнікі бралі, ну, уже, конечно, нічога гэтага няма. Нават сестра Павла Северинца не смогла ему передать передачу, взяли только у жонкі. То есть вот такие часы настали. Мы нават і не думали, что такое может быть. Все горше и горше, сапраўды. Ну, что в такой ситуации рабіць? Я думаю, что и гэта пройдзе, і будзе нешта іншае. Ну, не в тым сэнсе, что это была белая полоса, а что это была черная. Это праштурхне, это можа гэта праштурхнуць да паляпшэння сітуацыі, ну, каб улада ставілася да журналістаў больш лаяльна. Вот гэтыя вось размовы, што сёння Блумберг напісаў, што там у Крамлі адкрытым тэкстам абмяркоўваецца наша паглынанне, і там практычна амаль што ўжо вырашана. Ну, разумееце, что вот с гэтымі гібридными войнами да журналістаў стаўленне абсолютно, ну, все пагаршаецца, пагаршаецца. І тут яшчэ, я уже і писала про гэтыя расійскія тэлеканалы. Ну вот люди глядзяць, я гляжу, як все ж таки капіруюць гэтую манеру. Глядзіш, вот ідзе нейкі фільм, дарэчы, вот у амерыканскіх фільмах, італьянскіх, там французскіх такое рэдка бывае, а вось расійскія серыялы все no comments, там, отгони журналистов, убери, смотри, чтобы журналисты ничего не пронюхали. Это вот такие вот у них как бы сценары. И довольно часто идея, якая там дзяўчына, ну, году 18, и там вокс попули на улице, звяртаешься да яе: «Я интервью не даю». И нам хочется спытаць: «Вы там звезда шоу-бизнеса или что?» И потом я разумею, что это она просто вот, ну, скопировала гэту манеру. Калі гэта просто вот станоўчы герой, і вось он так з журналістамі, там, з жанчынай журналісткай, з мужчынам. То есть журналіст — гэта такі нехороший чалавек, там у них такая вось ідзе. І гэта, конечно, трансфармуецца ў грамадства. Я уже молчу про милицейские сериалы российские, где они весь час пьют и бьют и збивают усіх затрыманых. Нават калі гэта не трэба по сцэнарыю, все роўна. І, конечно, это ж не можа не ўплываць на свядомасць людзей, просто падсвядомасць людзей, яны гэта все равно так вот копі-пейст робяць. Пытанчыкі. Я уже тут уболталася. Так, ну калі пытаннічкаў няма, то у мяне ёсць апошняе пытанне. Да, И ты будешь оттуда его задавать, скажи, да? Зараз я вам поставлю. Из-за шкафа. Справа ў тым, што нядаўна Любові Алексеевны быў юбілейчык, тут невялікі. Да. Усё наперадзе. Почти 100 лет. Таму яшчэ раз дзякуем вам за сённяшнюю сустрэчу і конечно, за торцік гэты. Усім, хто прыйшоў, нагадваем, што трэба заходзіць на сайт Беларускай асацыяцыі журналістаў і весь час глядзець там пра адукацыйныя магчымасці, конкурсы, вольнае слова і так далее, и так далее. А вас, Любовь Алексеевна, мы, конечно ж, вельмі любім. І дзякуем. Я ставлю лінк, і можаце З надыходзячым святам 25 сакавіка. Я даже не посмотрела, я даже причесалась, как лежала. Так и лежала. Зато я Вы згадвалі пра это чучело Лукашенко. Нет, я боюсь, что я надеюсь, что не все будет на сайте, а то я чувствую, А я просто пойду писать, писать объяснительные. Была ситуация в Москве. Сейчас российский амбассадор скажет, что он нам еще должна за факт ответить. Активист.